acu ara d-iṣṣaḍ. Azul. Merḥba yes-wen. Merḥba s wigad i d-yettnezzihen. Neǧma, azul. Merḥba a Neǧma. Ya Syama, ça va? Wacu akka? Azul, azul, azul. Ya Syama-nwen, merḥba bikum. Merḥba yes-wen ɣer tkuzint n Kola. Ass-agi ad tt-nečč s teqbaylit, takuzint n Kola. Rutin, azul, azul صديقتي. Ça va, Rutin? Ça va, ça va, lḥemdullah. I kemmini, amek? Yekfa uɣrum-nni neɣ mazal? Ma nniɣ-am tesseɣyaḍ daqya-iw, tura kan kan i tt-swejdeɣ. Tura ad kfuɣ kan akka acku-ila deg ufus-i. Ad tt-swejdeɣ. Tesseqleḍ-iyi-d a Rutin, icehhi. J'ai mangé tout. Ah, bṣeḥtek. Yeffeɣ-d acki tameɛna, bṣeḥtek a Rutin. Merci beaucoup, de rien, ma chérie. وراهي l'équipe a Rutin? L'équipe راهي غايبة. Déjà ma Rutin akken ad d-ayin wigad yellan deffir. Je prépare le riz avec les légumes. Bṣeḥtkom. Nekk ad xedmeɣ kan ciṭṭaḥ la soupe, donc rapide kan akka. Xfif ḍrif. Il va rentrer tout. Il faut attendre. Eh oui, takka ciṭ ciṭ ad kecmen. Tura kan ad d-truḥ akk l'équipe. Je viens de finir la prière. Allah yaqbel a Rutin. Allah yaqbel. J'ai partagé sur ma chaîne. Inchallah, merci beaucoup. Ṣaḥit a Rutin, tanemmirt, ṣaḥit aṭas aṭas. Toujours akked Kola. Merci. Tu prépares quoi? Nniɣ-d la soupe routine. Xedmeɣ kan akka ciṭaḥ la soupe rapide. Donc, les légumes kan ɣef tikkelt. Kan ad ččen cwiya les légumes. Voilà. Routine, merci ɣef les cœurs, routine. Avec plaisir. Kati, Kati ulac-itt. Kati acḥal ay ur d-tban ara. Ur cukkeɣ ara testufa ara Kati. Ad tafeḍ kan quelque part attan di ṣṣṭaḥ, balak. Aha, ṣubbet-d a wigad-agi i yi-d-yettferriǧen. Tout à l'heure, ur tt-id-lḥiqeɣ ara nekkini. Ur tt-id-lḥiqeɣ ara di live-inu. أين أنتم يا wigad-agi yellan di ṣṣṭaḥ akken i s-qqaren? Katu thedder kan Rutin. Maɛlic a Rukin, a Rutin, a Rukin. Ad ttasen kan s wis s-qqaren s winna, s les jumelles. وراهي كريزي، وراهي عاشقة. كاتي، لوغانيز، وراكم؟ Essaye partager encore ton live sur ta chaîne avec un autre téléphone. Ok. Ad d-rnuɣ cwiṭ n umrac umbeɛd cwiya. Voilà. Yanis Younes, azul, azul fell-akent pour les youtubeurs. Merci beaucoup, ṣaḥit a Yanis Younes, tanemmirt. Comment ça allez? Oui, commence ad d-tkecmemt yiwet yiwet, ncallah ad d-tkecmemt i wakken ad yelhu tteqsiṛ n wass-agi. شرب الماء. ماذا؟ شرب الماء. Elle a fini de préparer à manger. C'est le routine. Pardon, j'ai pour ton live, je t'ai. Oui. Pardon. C'est vrai. Iceggal. Moi, j'ai fini. Merci, Yanis. I am crazy. يا سيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومنتدى كولا وبلاي ليست راهي تمشي باي باي. Lebrid ɛeddi, ayen. Rnu ciṭṭaḥ, ad kemm-iɣ-d-izehhu lḥala, rnu ciṭṭaḥ. Please. C'est pas grave. شكرا حياة، merci beaucoup. صحيت أطاس أطاس. صحيت حياة. Am teqqar Routine. Am teqqar, on t'a cherché partout. Je suis malade cet après-midi. Bon courage pour tout le monde. Merci beaucoup. صحيت أطاس. Cafu ɛini. Rutin, tweḥḥact-nni. Repose-toi. J'ai raté ton live, mais j'ai vu ta vidéo Galette Kabyle. Franchement, elle est waouh. Oui, txemmem-itt-id, acki txemmem-itt-id en direct, neqṣer-d cwiya, neḍsa-d cwiya. Routine femme kabyle, oui. أيام كريزي حياة، كل يوم ندور شوية حتى تخلص كولا. صحيت حياة، tanemmirt, wellah ṣaḥit aṭas aṭas. Ad m-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah, a Ḥayat. Je reste seule. Tella Yanis. Kola, il est où, Oum Wali? Je sais pas. روتين. يانس يونس. روتين، أول مرة دخلت عندك مرضت غير من العين ضربوني. تدي. Bravo. يا حاج. Axaṭer ass-agi nerba taḍsa ɣef baqlawa. Donc, والله العظيم teẓriḍ, isem-im a Ḥayat, أقسم بالله, akka tcercreḍ wallen. Ad syiɣ ad sfehmeɣ ya Rutin, ur zmireɣ ad s-wsiɣ le message parce que taɛrabt, nettat taɛrabt am nekkini. Ka Rutin, semḥes-iyi-d mliḥ. Baqlawa d Ḥayat i s-yeqqaren i Ɛaciqat Nnujum. Normalement Linda teqqar-as baqlawti. Ur medden ara xedmen-aɣ-d baqlawa. Kemmini s-teqqareḍ ad wen-d-texdem Kola baqlawa, ad d-tesf Kola baqlawa, dɣa nerwa taḍsa. Atan ɣef acu nettaḍsa a Rutin. Yanis Rutin Kola تهلاو بالسلامة عليكم. صحيت حياة، بالشفا عليك، شوفوا عيني إن شاء الله. Ad teḥyuḍ, ad nuɣal ad nxemmem live, ad nqeṣṣer bien daɣen. Ad nejmeɛ yakk l'équipe daɣen. Tfehmeḍ tura a Rutin ayɣer ara nettaḍsa ɣef baqlawa? Am qqareɣ, d tina tid baqlawa, kemm teqqareḍ sewwazen-d baqlawa. Stop, ad tettawiḍ i wawalen n baqlawa. C'est pour ça. Ok, صافي tfehmeḍ. Il a fini de son sujet. Voilà. Akked daɣen a Yanis Yunes, nniɣ-as, yaca ad nehder ɣef uxelxal. Ass-agi ad nehder ɣef baqlawa, dɣa tinna daɣen teɣra-t-id, amek kan i d-teɣra? Xelli, ttɣamek i t-id-teɣriḍ, a Rutin daɣen, kufteɣ si teḍsa. Ɛǧez partager Oum Wali, balak ad d-yekcem, ncallah. Dqiqa kan. Kra. Oum Wali. Oum Wali, ulac-itt. Tufiɣ ara connecté. Ma ur s-tufi ara. Tfehmeḍ tura a Rutin mačči ma nettaḍsa dima. Heureusement mačči nekk i d-ixemmen live, tiyi terwi. Yiwet teḍsa i yeṭṭfen, ad trut wallen-iw akkagi. Routine kabyle, tu vas bien? Oui, Kola. Oui, Yanis, ça va, الحمد لله, merci beaucoup. On est là avec toi, Kola, tu mérites que tu vas avoir beaucoup des abonnés. Wallah, yeqḍa ara mi d-yeqḍa isem-im ay Anis Yunes, donc, akka, cwiya la patience, cwiya n leɛqel, ncallah ya Rebbi, akka akk i d-ɛeddan imezwura, donc l'étape-agi ad tt-nesɛeddi nekkni. Akka daɣen i la chance, llan wigad bya aḥiwet dqiqa, llan kra s uḥiwet, la chance, voilà. Moi, j'ai fait des vidéos, mais j'ai pas fait le montage encore. Nettḥerric, kemmini à jour, axi, aql-ikem kul ass ad tesrusuyeḍ les vidéos. À chaque fois, j'ai un problème sur mon téléphone. J'ai un ordinateur, j'aime pas trop pour faire le montage. Mais l'ordinateur, il y a beaucoup plus sérieux que ça. Dinna, amek ara d-iniɣ, l'image meqqret, ad teẓreḍ acu ara tessuprimiḍ, ad teẓreḍ acu ara tgardiḍ. Tu peux pas écrire arabe. C'est vrai, ṣṣeḥ. Non, c'est vrai, ad txedmeḍ arrêté. Muqel, ruḥ s clavier, par exemple, di YouTube, neɣ muqel les lettres-nni, zeɛma s taɛrabt anda d-tezga, teṭṭef les feuilles timecṭaḥ, s yesqif-it akk ɣef clavier, l'ordinateur-inem, dinna facilement ad d-tafeḍ les lettres-nni taɛrabt. Parce que ma tetklikiḍ kan akkagi, à peu près, ẓer da anda tetklikiḍ, donc, ilaq am, Bientôt le mois de Ramadan, inchallah. Justement, Remḍan-agi ilaq aṭas les recettes, les recettes économiques. Akked les recettes isehlen, axaṭer généralement di Remḍan lfeččin akk lɣaci ɛeggun, donc teḥwiǧin lḥaǧa facile, en même temps lḥaǧa ẓiden. Voilà, ḥaǧa présentable daɣen. Top. Oui, xemmen-aɣ-t-id routine daɣen waya. Pour préparer la recette du partage sur ma chaîne. Oui, très simple. Ilaq des recettes très simple, axaṭer ma txedmeḍ di leḥwayeǧ, amek ara d-iniɣ, yesɛan aṭas n ccɣel, lɣaci feččin akk di Remḍan, ɛeggu, yaẓ. Donc, ḥaǧa facile, en même temps présentable, ḥaǧa. Voilà. I wigi i d-yeḥqen akka tura, merḥba bikum, s yiman-nwen. C'est vrai, oui. Donc, nenna-d lḥaǧa xfufi kan, lḥaǧa isehyen. Twalaḍ a Rutin, ruḥet akk. Ulac l'équipe. Golden akked Marutin. أنا وياك. Sinon, tu fais l'effet après. Justement, c'est pour ça i xedmeɣ tura, parce que cmumeɣ, ma ẓriɣ acu i zemreɣ ad xedmeɣ live, ur xeddmeɣ ara. C'est pour ça, nniɣ-as ad tt-tentiɣ tura. Tura, généralement, yeɛni, d ṣṣeḥ, ulac wi yestufan. Yawan-nni kan wagi i d-xeddmeɣ tameddit, bien imar-nni. Déjà, nekk d yiwet, aql-iyi occupée, donc. Il y a cinq personnes, il n'y a pas de commentaire. معليش. المهم الحضور كما قال. Ok, إن شاء الله bientôt. إن شاء الله, ma yella zemreɣ, a Rutin, sinon demain, إن شاء الله, voilà. Moi, j'ai fini. Moi, j'ai fini, j'ai fait juste le riz et légumes. بصحتكم a Rutin. بصحتكم، kunwi zik ad tettettem s lqanun, surtout kemmini. Kunwi tesɛam lweqt n imensi, kunwi surtout akka le week-end nettɛeṭṭil cwiya. Pour ça. Yeɛni ana qrib i d-xeddmeɣ ara yakk, way. بصحتكم a Rutin, le riz avec les légumes. Waouh, j'adore. Iban tellement bien, bṣeḥḥetkum. Safi ur tettɛeṭṭilem ara. I kemm, nniɣ-ak tprogramme, ccɣel robot. Routine d robot. Programme yakk iman-is. Merci, tenniḍ-iyi-d merci, qqareɣ robot, qqareɣ merci. Sezzi deg wučči. Yak mačči di Fransa tiyiḍ ara akken, yak di la Chine. Ccɣel tessaweḍ lprugram. D les Chinois i ixeddmen akkagi, lweqt-nsen di lweqt. Donc, J'aime pas les Chinois. Avec deux garçons, Allah ibarek. Allah ibarek a Routine.